magpaalam. Atin munang alamin ang napakagandang mensahe mula DWIZ 882 at RPN Provincial Stations. Mas pinalakas. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, tulong niyo'y tamang gaan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, D1KC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Si Albert, 64 years old, bilang isang senior citizen, mahirap na para sa akin ang pagbasa ng maliliit na letra. Tila, hindi na malinaw ang aking paningin, lalo na sa gabi. Inirekomenda ng aking kapitbahay ang iBerry. Sa simula, nag-aalinlangan ako, ngunit pagkatapos ng ilang linggo, nakita ko ang epekto. Mas malinaw na ang aking paningin at mas madali na akong makabasa kahit sa madilim na ilaw. Talagang mabuti ang iBerry para sa paningin. Hanap ng iBerry sa mga malapit na butika. Fabric conditioner with Bloom Fresh technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, Hello Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Hello Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested
coated ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Try Guard Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halit sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Tube. Smart dishwashing paste ko! Smart Tube. Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pala. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya. Wow. White Roses. White Rose Papaya. Wow. White Roses. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puting power times 0. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programa Pareta Asin Latika Makonsuelo. Talagang kakaiba. Pareta Asin Latika.
Katugang Diyos marhay na aga po sa Indoga Boss. Petsa 31 na po kita kan bulan na Enero, horing aldaw kan bulan. Iba niya to sa lado technical si James Oko. Man sa transmitter si Chief PS di Jimmy Gonzon. Malumlum na naman po na kamugtakan ka na sa tuyang panahon. Malipot-lipot. Kumusta sa mga parantabay niya to? Diyan po sa kasentruhan ka na siyudad din Iriga, digdi po sa Rinconada area, sinman na probinsya kan Camarines Sur. Diyan sa tercer distrito kan probinsya po nin Albay. Ingat-ingat po sa tuyang mga kababayan digdi sa siyudad kan Iriga. Kumbaga, bako panganing Fire Prevention Month, igwa na pong nangyaring kasulo. Tuluan na binawian ni buhay. Di sa Nicobel, sa barangay San Nicolas, Ciudad Cana, Iriga. Diyan na palan sa Banwan po ka na nabwa. Basado digdi sa ipinaluwas na press release ni Mayor Persimbulan. Nagdadagadang po ng mga graduation day ka na mga grade 12. Igwa na pong educational assistance program. Ini na inisyatiba kan municipality ka na Nabwa na mag-provide din 1,000 pesos na educational assistance sa gabos mong mga grade 12 senior high school students para suportaran na graduation asin padagos na edukasyon ka na mga yaon sa grade 12 dyan po sa Banwaan ka na Nabwa. Sabi pa digdi, submission of requirements will commence on February 2 until February 20. Unya na taon dyan mismo sa Local Youth Development Office. Distribution of graduation assistance will be conducted 2 weeks before graduation. Para subuot sa mga kolehiyong mga estudyante ana procedures and requirements para sa 2026 Educational Assistance Program iyo na ipopost pagkatapos ka na closing as in man submission kan requirements ka na grade 12. Dahil po maghadit tamay nakatagama po kamong 3,000 pesos na slots para sa College Educational Assistance Program ngunya na taon sigon paki Mayor Simbulan ka na Banwaanin Nabwa. Sabi ka ining iba nya pauno man so college graduating mayor baka agkuman basang. Uda grade 10 may graduate man baga kita ha ha ha. Dapat mayor so grade 10 man hehe.
Baad po makaiba man adi estudyante ko ka Educational Assistance Program mo po, Mayor. Thanks in advance. Ni Manasaro, Mayor, paano po? Halimbawa, nawara po ID. Dahil na po nagpag-ibot haranin ang graduation, pwede po ba certificate of enrollment na lang po requirements? Thank you po. Ni Manasaro, paano da akong bako sa nabwa, nag-eskwela? Ay, di manggad pwede. Siyempre, exclusive man sana po ini para sa mga taga-Banwaan ka na nabwa. Itong yaon duman sa Palsong National High School, di duman man kamo ki Mayor Nonoy Ibasco kana bula. Ano ba kaya ta? Gusto man maghagad educational assistance, baka unaman taga na po ay na pangyayari. Ang aram ko po na mga educational assistance na ini, kung sa lokal na gobyerno, kan sa Banwaan, siyempre, dyan man so mga sakop sa naman, kan Banwaan. Pero na sana kung provincial educational assistance para sa gabos po yan ng mga taga Camarines Sur. Namak mo yan kung pati taga Iriga, sinolder na ni Mayor Simbulan educational assistance. Di happy ka yan, so arriba. Maray na ngayon, ako na nag-social-der. Papakonsuelo lang po kita. May mga bagay na aram naman sa nanindo na siyempre exclusive man po yan para sa mga taga-Banwaan kan nabuwasan na educational assistance. Kaya pa po ining imbes na paroy natong nasanaan, pinagtatanom ka, nagkapirang mga parauma sa Banwaan ka na baaw dahilan sa hababang presyo. Napipirita na nagkapirang mga parauma sa Barangay San Vicente sa Banwaan kan baaw na maghanap ng alternatibong kabuhayan matapos magbabaan presyo kan paroy sa merkado. Dahilan tanganing pilion kan nagkapirang pagtatanom nin natong bilang karibay o dagdag na pananom. Bigon sa mga parauma, dahil na bastante ang kita sa paroy, tanganing mabawi ang halangkaw na gastos sa banhi, abono, arkila sa lup o sa daga. Ano ba pala nag-arkila pa sa nindaga? Ang iba pang agricultural inputs. Sinabi man ni Ratay Nanap na lugi na subot sinda sa pagtatanom ng paroy. Dahilan tamahalan puhunan alagad hababaan barakalan. Mientras na sinabi man ni Andy Rabu, ano ng mga pangaran ini, na madalas pasubot na maapiktaran na baha asin pistika na paruyan, lalong-lalo na pag nagpapababa o lalo pa ining nagpapababa ka na kita pag naapiktaran kan baha peste na paruyan, kana sa indang mga pinag-uuma. Report! Yaon man sa linya si Karonda nga Raquel, pasok. Salamat sa di Karonda Philip Marinada sa imasing si Gabos Saganta by sa tuyang dugan informasyon sa lado lokal natapos na kasuod na itong pinagsagibong Regional School Press Conference na pinagsagibong ni duman sa syudad ng Legazpi. Nagpunin ni kanakating Enero 27 sinagtapos ini kasuod na Enero 30 aldaw na Webes. Nasungkit ang School Division Office ng Siyudad ng Legazpi ang titulong overall champion para sa katatapos pa lang na 2026 Regional School Press Conference matapos makapagrehis ang pinakalangkaw na kabilugan na puntos sa mga pinag-iribanan na grupo at individual contest
na pinagsadgibo ini kanakaging Enero 27 hanggang sa ugma Enero 30, 2026. Nagpangduwama ng School Division kang Sorsogon City bilang first runner-up. Pinagsundan ini kang Catanduanes bilang second runner-up. Ligao City bilang third runner-up. As in ang Tabaco City Division bilang fourth runner-up. Yan sa Santo Tabi karon sa Philippines. Tapos ang mga nanggana ng first place sa sinda mga kategorya automatikong kwalipikado sinda na magparticipar, ma-representar sa gigibuhon ng National School Press Conference na gigibuhon ni Duman sa Ormoc City, Leyte na maabot na bulan kang Abril. So, sa elementary... So, iriga, pampira. Aren? So, iriga. The Asian na nakakunya sa category pero may lambang category ay digdi sa overall dahil sila nakaiba din man sa rating. Makamudulan sa ngunya na taon din nakaibang syudad ng Iriga. Pero sa elementary category, ang nag-overall champion iyo ang Iriga Central School. Kaya sila man ang ma-representar duman sa Ormoc City sa pag-abot ng Abril. Kaya nagsabi karon ng Philip, kung ang syudad ng SDO Iriga City School Division, dahil nakaibay DV sa ranking, itong mga nagganang first place sa category, itong news writing, editorial, sports writing, and then sa mga collaborative, pag nag-first place sinda ang ma-representar sa gigibunan national duman sa Ormoc City. Duman sa overall ranking kaya, dahil nakaiba sa school division kan syudad ng Iriga. Mayo igi sa pinanapan niya itong informasyon, dahil nakaibang school division kan syudad ng Iriga. Pero sa mga nagpartisipa na lambang istilahan, may mga naman, may mga nag-overall champion, may mga nag-first place, kaya lang duman sa ranking, dahil nakaiba school division kayo ng syudad ng Iriga. So yan, sabi ka lang ng Pilipinas sa tiyandukan informasyon sa lado lokal, alis sa location para sa Radyo Rangga, nakakaseres. Report! Salamat karon lang Raquel sa mga heras mong informasyon dapit sa Ginibong Regional Schools Press Conference. Yata palan so iriga day nakaiba sa ranking. Baka kulang man so nagpartisipar digdi po sa syudad kan Iriga. Saka by category man po kaya yan. Baka pinaghuhugakan maray pangakiton sa tinagba mag-iba. Nagko premyo. Hindi dyan karigwa man premyo kundi dikit lang mga medalya gayon. Magastos pa. Aram ko na iriga pag-arog kaning mga regional schools press conference dahil nagpapahuri. Padagos po niya itong manunungod sa mga paratanom, parauma dyan sa Banawaan ka na baaw na mas pinipili ka panindaan na magtanom na sananin natong dahil ta mas hababaan gastos sa produksyon, asin mas marikas ining anihon. Kumpara sa paroy, sigun sa inda may bastanting demand na natong sa lokal na merkado, kaya mas marikas na balik ka na puhunan. Kundi ang problema man kaya kan natong, kung mauran, nararaot man po yan. Kaya ngunyan, maray na, kunyan, summer season na, siyempre, sinasamantala man po, kansa to yung mga parauma. Dawa nga ni, padagosan pangapudan kan mga parauma sa baaw, sa gobyerno para sa makatarungang presyo kan paroy, inian daiman sinda mapirita na talikudan ang tradisyonal na pagtatanom, pangenot na pinagkukuhanin kabuhayan sa indang lugar. Ang iba, gusto tanom kangkong. Ang problema man ka na kangkong ngunyan, yung mga pigtitinda baga dyan sa merkado, iba naman bagaan mga struktura. Ang iba garo makukunat, tapos medyo saradit naman pati. Alagad ang presyo, nagpaparamahal man. Iba nga ni, 30 pesos na ang bugkos. Ay, ano na niya ako ni. Pero grabe ang gastos sa pagtatanunin kangkong.
Bangan palugod, nagroroloyos na sa iba, mayo man nagbabakal. Hindi ang problema kaya, digdi ka sa siyudad po kan Iriga. Minsan, grabe man, ang patong kan presyo kan mga gugulayon. Bako saan ang gugulayon, pati ang karning urig. Samantalang sa banwaan kan pili, ang kilo, 300 pesos ang kada kilo kan laman kan karning urig. Digdi sa tuya, 360 pesos. Ay pambihira man na buhay ta ini. Kaya minsan, ang iba, nagtitipid man, alangan man. Paano na ngaya? Kung matungod pa nin bagas, maray nga kayo ni, kabang kilo na sa ng karning urig. Ako ni gwapa po nin ibang mga babakalon, man matataparan. So, pangangaipo ka na lambang saro na nagsasaod. Ang 1,000 pesos ngunyan, garo na sa nasanggatos. Kumpara kan mga aging panahon. Kaya minsan po masakit magpara budget. Ako ang para saod sa harong, ay ano na niya ako ni minsan abonado pa. Pagbabaranga-bangaon mo, puro na sa namahal ang barakalon, kabihira na bang makakuha kanin na baratong barakalon dyan sa Merkado Publiko kan Iriga. Kaya ang gigibuhon mo, kung ika nagsasaod, papakurukon niya na sana. Sabing kakanigo-nigo na sana. Papaigo-igo na sana. Sigon man sa Department of Education, DepEd, parte ang nasambit ng lakdang sa mas mahiwas na estratehiya para tapuson ang mga bottleneck o ulang sa sistema na naging dahilan kung taano tamasakit makahanap ng trabaho ang mga nagsisipagtapos ng senior high school. Kaya kan planong permanent working groups, magtatarabangan na tulong ahensya sa pag-a-align kan mga curriculum as in training programs para masiguro na ang mga nanunodan kan senior high school graduates iyo na bastante para sa trabaho. Sa tabang man ka na pinakadakulang pundong pinagtagama ka na gobyerno para sa tulong ahensya kan edukasyon, bilog ang tiwala ni Education Secretary Sani Angara na mariresolberan ang mga lumang problema sa koordinasyon man kan nagpapabuntol sa mga reformang nagkukonektar sa batayang edukasyon, kolehiyo at technical vocational training. Kaya magtatarabangan po ang DepEd, TESDA, CHED sa bagay na ini para masolusyonan ang problema. Takadakol po mga nagtatapos sa senior high school na pigpara pangakuan kan gobyerno na igwana da ang trabaho, mala, takadakol kan mga standby paman giraray. Kasi mga graduado nga ni, pasado sa 4 na taon na kurso, da mga trabaho, ano pa daw, ining senior high school. Kung inibagaan na inaatuman kan mga senador sa congressman na maresolberan ang unemployment digdi po sa satuyang nasyon si mga mayong trabaho magkaigwanin trabaho bakong puro sa napagpara-imbestigar kan mga anomalya okay man yan kaya lang may magkakanigo pong ahensya kan satuyang gobyerno na dapat iyan mag-imbestigar kaya ano ang ginigibo kan ombudsman kan Sandigan Bayan
maganda bagaan na dapat ko ta iyo an manginutan kay ning mga investigasyon na ini. Minsan mayo na lugod mga gibuan iba. Para swelduhan sa naman na dapat sindaan maggibunin paagi kay ni kung paano magkaka karastigo ining mga imbelto sa mga anomalya sa gobyerno. Sabi man po digdi sa post baga ni Congressman Migs Villapuerte pupo na maugmang Tinagba Festival 2026. Grand opening night nagigibuhon mismo dyan sa Yusant sa siyudad kan Iriga sa maabot na sa aga na Pebrero 1 alas 7 nin pagkabanggi igwa po ni na concert sa opening night. Yaon si Gigi Dilana asin man El Manu asin si GC Kang. Pero ba ko unga yung mga bistado ang mga kunya na ini mga ma-perform, ma-konsyerto. Pero dagdag kaugmahan man po yan sa okasyon sa gigibuhon na Tinagba Festival ngunya na taon. Siyempre yaon man dyan si Mayor Rex Oliva, Vice Mayor Edsel Dimewat, azin na grupo. Napapangirit na naman ako kaining mga netizens. Yan, tamaan concert muna bago tinampo. Ayan na, nagpupunan mga pa-concert. Tinagba 2026 magiging epic dahilan kay Gigi Dilana. Tinagba iyon magiging unforgettable dahilan kay Gigi. Isay na Gigi. Baka susarong Gigi. Tinagba Festival, Kaugma Festival, Paldoan pa concert, pambihira. Hindi man na iba, dahil na nakakaturog, kakaisip kan Tinagba, ngunya na taon, ay Santisima. Magtururog ka mo, magkahiri lang ka mo dahil sa Tinagba. Kaya ni Saro, malupit ining mga comment. Dami. Kuya puan magayon na barata sa Banwan ka na tinambak ka Marinisur, pangudtuhan kan lambang empleyado kan lokal na gobyerno kan sinambit na Banwaan, Librina. Puon Pebrero sa administrasyon ni Mayor Edward Albert Bobet Prades kay Ibaan Sangguniang Bayan, mayo ng empleyado kan munisipyo na mapipiritan magpalis nin pangudto o magtios sa dikit na kakanon sa trabaho, mapanuan sa naan iba pang pangangaipo ka na pamilya. Pinaga po na libreng pangudtuhan kan lambang empleyado kan lokal na gobyerno sa Aro Aldao. Sigon digdi ibaligtaan dignidad kan lambang katuwang kan munisipyo takon an empleyado basog ang serbisyo publiko mas mabaskog. Nagray na. Mag-irigot, libre na pala ang pagpangudto dyan sa lokal na gobyerno kan Banwaan po nin Tinambak, Camarines Sur.
Sabi nga ni sa Iriga, dyan sa sanggo ng panlungsod, libre mambaga ni snackan. Kung di ka dakol kan pigpipirmahan, ano na niya ako ini, tulong papel na gayo. Hindi yan, siyempre sa liquidation kamuman daw ay. Sabi po ka na DILG, LGA ramping up preparations for Beneo ahead of BSKE. This early, the Department of Interior and Local Governments, Local Government Academy, is ramping up preparations for the barangay newly elected officials Beneo program ahead of the barangay and Sangguniang Kabataan elections scheduled on November 2. During the DILG Kapihan Media Forum held at the Philippine Public Safety College head office in Quezon City, the Local Government Academy, represented by Assistant Director Dapina Pornil, said preparations are underway for the Beneo by ensuring that DILG regional office and partner institutions are ready to train newly elected barangay officials by January 2027. Printed reference materials will also be distributed to barangays and local functionaries. Ito ay isang programa na term-based. Ang gusto pong sabihin, magpupuon po sa orientation. Pero igwama ng mga localized, as in needs-based training programs man na ikokondukta sigun sa iya. Stating that Beneo built on the gains of the LGS Neo Plus program, which covered all local government units nationwide in 2025. Neo Plus is a training program for elected local officials aimed at strengthening leadership, competencies, and policy-making performance to improve service delivery. For 2026, the LGA said the program will shift toward specialized interventions tailored to the mandates of LGU officials, while closely monitoring the implementation of action plans developed during the 2025 sessions. Last year, President Ferdinand Marcos Jr. signed Republic Act number 12232, which postponed the BSK to the first Monday of November 2026 and extended the term of office of barangay and SK officials to 4 years. The LGA said sustained capacity development remains a priority to ensure barangay officials are prepared to deliver responsive and effective services following the BSKE. Banuan po ka na Lagunoy, nasa tracing high-powered firearms ang nagkabarawi ka na mga soldados kan o 83rd Infantry Battalion na sinman 2nd Infantry Battalion na nagkapirang mga high-powered firearms na nakuha bandang alas 6:30 nin aga sa bukid na parte ka na barangay Gibahoy, Lagunoy, Camarines Sur kan nagtalikod na Webes. Kabilang sa mga dekalibring armas na nasamsam kan mga soldados iyoan na dosing M16 rifles, sirin na sarong M60 machine gun, duwang anti-personnel mines, mga bala sin magazine. Nakatalbong pa man ang nasambit ng mga armas sa kagamitan sa masukal na partikan na lugar na nadiskubre
matapos na itukdukan mga residenteng nakarisa sa mga kadudadudang individual na pabalik-balik duman. Halos sarong barangay sa naman ang pag-ultanan kan barangay Gibahoy, hali duman sa enot na nahukay na mga armas ka na soldados ka na Enero 20 sa parte kan Sitio Benguet, barangay Pinamihagan. Mientras na nagtutubod man ang pamayuan kan 9th Infantry Division kan Philippine Army na mas dakol pang mga armas ang madidiscovery kan mga soldados sa Bicol sa mga masunod na aldaw dahilan sa dagos-dagos na pagpapaabot ng informasyon kan mga namamanwaan. Sabi po kayo ning nag-comment, taklao na ang iba kan mga nagligal na kulang na ang suporta. As in gutom, inaabot, mga mayo naman mga bala, malamang nasa syudad mga yan, as in nagkakalap nin pundo, dapat mag-surrender na sa nasinda para mayo ng bubuwis nin buhay sa mayong padudumanan na ideolohiya. Hindi mo nasaro. Bako ang NPA ang may sadiri kan mga badil. Ang totoo hali man sa yan sa mga army. Tinago sa nanindayan asin hinukay sa namaninda para magkakwarta. Ang mga oto-oto na mga army ay pambira. Bagulo. Pag-arog po kaya ng daralagan. Pati kita na mapangin. Sa ibang news, 16 naan mga armas. Nigdesendong bareta, 13 sa naan armas. Harinaan totoo. Laugaw na bareta ini. Pambira. Sabi man kayo na isaroa daw, may balak man kamong rauton, pwede man magamit kan tropa. Linigan, as in, tago, kundi hinahasaan pangyayari. Sa nasyon, magamit yan. Kulang na sa tao, as in bala. Ay, nagkawirindang-windang na bagay ini. Yata tinago sa nakan army. Tapos kinalot. Sa mga taklaw naman na ay makonsuelo. Sa presentasyon man, dyan po sa partido area, sarong aktibong New People's Army ang nag-surrender. Sa ginibong asin pinag-kondukta nga Joint Interagency Special Intelligence Operation kan 83rd Infantry Battalion kan Philippine Army sa presentasyon. Sinman na Second Provincial Mobile Force Company asin na Provincial Intelligence Unit ang nagresulta man sa pag-surrender kan sarong aktibong New People's Army sa lokal na gobyerno ka na presentasyon. At yan, ipapadagos po niya to yan. Field Report! Yaon man sa linya si Karondang Raquel, nagbabalik, pasok. Salamat Abi Karandang Philip sa tuya panggugang informasyon sa Lagi Lokal bilang parte kan padato sa Mayon Health Response. Nag-turnover ng kadagdagan na health commodities ang DOH Bicol Center for Health Development sa Albay Provincial Health Office
na matugunan ng mga pangangaipuan pang salud sa mga apektadong residente man ta nagtitiner sa alert level 3 ang bulkan mayon. Sigun tabi karon ang pilit sa DOH Bicol CHD sa pangingenit ni OIC Regional Director Rosalia Maria Birempilio ang mga pinagdistribuer ng supply parte kang padagos sa suporta kang ahensya sa probinsya ng Albay sa tahaw kang padagos sa aktibidad kang bulkan mayon. Kabilang sa mga ipinagdistribuer iya mga face mask, mga aqua tabs sali sa World Health Organization, ready to use therapeutic food na donasyon man kang United Nations Children's Fund at isarong ba-release ni chlorine ang mga inidistribuer sa mga line evacuation centers sa mga banwanas ng syudad kang Albay na may mga inirikas na mga evacuees. O beto kang nasabi ng turnover na masigurang bastante proteksyon sa kalinigan, nutrisyon ka mga apektadong individual o sin pamilya, mantang nagtitiner sila na yaon sa mga evacuation center, mantang nagpapadagos sa mga lakdang kang gobyerno sa pagtugon kang sitwasyon sa probinsya ni Albay. Dito na barata sa Radyo Lokal para sa Radyo Ramda, Maracasera, reporting. Report! Salamat Geraray Tabi Karondang Raquel sa mga heras mo pang informasyon. Dagos po niya ito yung dapit sa pag-surrender ka na sarong miyembros ka na New People's Army. Sa istorya na rebelde iyo na pinag-aresto na babae asin an alias niya iyo an Kalay ka 22 anyos 8 bulan ng bados asin nagsiserving medical officer kan Squad 1 Platoon 2 kan Kilusang Larang Guerrilla Sub Regional Committee 2 basado sa sinambit ng Rebelling New People's Army. Siya ang nag-surrender. Dahil mo ba ni maintindihan? Nag-surrender o inaresto? Tayo ng mga kunyan kan New People's Army saka Philippine Army makonswilo. He was tried and surrendered. He was late to his family that indicates him for 5 years. He asked for salt in the hunger of salt and the mountains. We fully assisted the so-called rebel in LGU presentation in the presence of Honorable Jimmy B. Dilinya, Municipal Mayor. DSWD DILG salt was brought to the Municipal Health Unit to receive medical attention. The LGU presentation, 83rd Infantry Battalion, is grateful to the police who is still alive in the 5 years. And presentation, Municipal Police Station under the guidance of Police Captain Role Arnebran as Chief of Police. Thanks the residents in the community for providing information and support and maintaining the purpose of fighting crime in the Banwaan of Presentacion Camarines Sur. You want to report or put information on maintenance, you are welcome to go to the station of PNP Presentacion. Tinampo sa Sorsogon, inapod kan DPWH sa secretary na Chess Standard. Sigon ki DPWH Secretary Benz Dizon, dai maobra kaito ki Governor Chess Escudero kan iyupan gobernador ang mga tingi-tingi na pagpapakarahay kan infrastruktura. Kaya daiman matatawadan ang kalidad kan mga tinampo sa nasambit ng probinsya. Maray pa dyan. Kung babalikan sa ginibong inspeksyon ka na sekretaryo sa Quezon as in Camarines Sur, pigpahayag ni Dizon na ipapauntok niya ang mga tingi-tingi na repair sa tinampo as in estruktura imbes
inian dapat subuot may comprehensive master plan. Nahagadon pa man niya ang tabang kan mga Japanese consultant para masiguro ang kalidad kan mga tinampo. Nahiling kaya ka na sekretaryo sa iyang inspeksyon ang hababang kalidad kan o hababao na kalidad kan mga tinampo asin harayo kung ikukumpara sa probinsya kan Sorsogon. Naiman maiwasan kan opisyal na ikumpara sa mga tinampo sa nasambit ng probinsya na may halangkaw na kalidad asin pwedeng makipagsabayan sa international standard. Parehas man na pinag-umaw ni Dizon si Camarines Sur Governor L. Revilla Perez in Sorsogon o ang Sorsogon dahil napatunayan na nasa tamang dalan ang probinsya sa pamamayo kay ito ni Gobernador Senador Escudero pag-abot sa pag-invest sa tamang teknolohiya sin pagkuha kan mga foreign consultant para sa mga infrastruktura arog kan mga tinampo. Yun pa kay Dizon, nabuklat na ang mata kan DPWs na tapos na ang panahon kan mga tapal-tapal na pagpapakarhay kan mga tinampo. Pero harayo uman kay Senador Chis Escudero ang sa tuyang gobernador, ano daw nangyari? Na napabirik ang payo ni Secretary Vince Dizon. Para nagderwan sa Kapitolyo, nagbirik na ang prinsipyo kan sekretaryo. Ay Diyos ko. Ano daw ang nakakan kay ni Secretary Vince Dizon? Kadakol po ka nagsasabi kung sa pagkukumpara ay harayo man ang Camarines Sur sa Sorsogon pag-abot sa pag-asenso kan lugar saka nahiling subuot ang mga magayo na proyekto pa kung mga substandard kan panahon ang gobernador pa si Senador Chis Escudero dyan sa probinsya po kan Sorsogon. Yan man po sa Banwaan ka na buhi, ining PTF Asia Foundation naglunsar kan Bayanihan Governance Project sa naunambitan ng Banwaan. The local government unit of Buhi under the leadership of Mayor Repel Acosta has formally partnered with the PTF Asia Foundation Incorporation to implement the Bayanihan Governance Project following a partnership activity na pinag-gibukan nagtalikod pong semana. Ang PTF Asia Foundation, iyon non-stock, non-profit organization promoting transparency, accountability, and good governance is expanding the project from its initial implementation in Iriga City to the municipality of Buhi. The initiative, formerly known as the Integrated Participatory Accountability and Transparency for Sustainable Integrated Area Development project, aims to strengthen community participation and enhance local governance systems. In Buhi, the project will initially benefit 3 barangays, San Ramon, San Pascual, and Iraya, focusing on sustainable livelihood development, participatory decision-making, and improved local service delivery. Messages of support were delivered by Life Bank Microfinance Foundation Incorporation through its officer in charge, Mr. Robert Migjana Jr., and PTF Asia Foundation, led by its managing director, Mr. Dante P. de Los Angeles, Mayor Lacoste. Likewise, underscored the importance of transparency, accountability, and citizen participation in building responsive and inclusive local governance. A memorandum of agreement was signed during the event, formalizing the partnership among the LGU PTF Asia Foundation
and supporting institutions. The activity concluded with a co-creation partners meeting, which outlined collaborative strategies to ensure the effective rollout of the project. The Bayanihan Governance Project is expected to bolster participatory governance and advance sustainable development efforts across the municipality of Buhi. Pa po halis sa Department of Interior and Local Government, DILG welcomes poll release of 2026 National Tax Allotment to LGUs. O ining inaapod na NTE. The Department of Interior and Local Government welcomes the poll and upfront release of the 1.19 trillion national tax allotment to local government units, LGUs, for fiscal year 2026 in line with President Ferdinand R. Marcos Jr.'s directive to ensure that public funds translate into immediate and meaningful services for the people. The DILG said the timely release of the NTA strengthens the capacity of LGUs to deliver essential services and respond effectively to the needs of their constituents, consistent with the people-centric trust of the 2026 General Appropriations Act. The early and full release of the fiscal year 2026 NTA gives our LGUs the fiscal space to plan ahead, act decisively, and sustain vital local services. The DILG said this directly supports stronger local governance and faster delivery of services to the public. The DILG added. The department emphasized that the prompt release of funds reinforces fiscal decentralization and empowers LGUs to fully perform their devolved functions under the Constitution and the Local Government Code. The DILG also reminded LGUs to ensure the judicious, transparent, and accountable utilization of their NTA strictly for authorized purposes and in compliance with existing budgeting, accounting, and auditing rules. As partners in governance, the DILG will continue to support and guide LGUs and translating these resources into concrete outcomes that improve the daily lives of our citizens, the department added. Kana po kitang 2 minutos makalampas na alas 8 ni na pag-aga. Antes po kitang magpadagos ka na sa tuyang programa nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Mag-Kidney Care. Iwas sakit sa kidney. Ako si Carla, 45 years old. Dahil sa mataas na creatinine umaabot ng 3 mg per deciliter, laging pagod at hirap sa paghinga. Sinabi ng doktor, kailangan ng magdialysis. Sinubukan ko ang Kidney Care at sa 3 linggo, bumaba ang creatinine ko sa 1.7 mg per deciliter. Salamat Kidney Care, hindi na ako takot sa dialysis. Mag-Kidney Care. Iwas sakit sa kidney. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Southstar Drug at mga suping bote. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan
tested ang cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow. White Roses. White Rose Papaya, wow. Kidney White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puting power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Wow, wow, by the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Po kita digdi sa tuyang programa. Kumusta man sa mga paraantabay niya to dyan po sa Banuaan kana Bula. Si dating Vice Mayor Nilo Tutoy Malanyaon.
sa Banwaan ka na Baaw, Camarines Sur. Kumusta ki Vice Mayor Kuya Tan? Siyempre ki Miss Ana Pruel, asin man mading Rose Batan, dyan po sa Salvacion, Baaw, Camarines Sur. Sabi digdi, sana makaabot man sa mga LGU sa National Tax Allocation sa lambang LGU sa enterong nasyon, asin makaabot sa mga barangay and NT allocation, baka sagkod LGU sana naman makaabot yan. Kung dahil nakaabot sa mga barangay, aram na, nasa bulsa na. Calling DILG, bantayan ang NTE kung tama ang paggamit. Kung bulsa ang ginagawang proyekto, aba, kulong dapat. Huwag puro dagdag NTE kasi puro dagdag din ang corruption, just saying. Oo nga, daming trabaho ng mga barangay official. Isipin nyo naman, 24/7. Aruda iman. Padigdi, what early, late na nga kasi hanggang ngayon wala pang na-release na NTE sa month of January. Tant amount to corruption, okay lang kung hindi corrupt ang mga officials. DILG Philippines, sir, paano po ba matutulungan ng inyong ahensya ang hinaing ng mga kapwa ko kabarangay laban sa kapitan ng aming lugar? Damayang Lagi, Distrito 4, lungsod ng Quezon. Taon-taon 30 milyon ang budget ng barangay, walang proyekto. Nararamdaman ang mga residente dito. Sana maimbestigahan po nyo ang mga dokumento at hanapan ng resibo kung saan napunta ang milyong pundo ng barangay. Lifestyle check. At barangay pa sa nangani. Grabe na ito. Burol saan. Pinagabidamani Camarines Sur Governor Luis Raymond L. Revillapuerte sa iyang proactive leadership kasabay kan pag-anunsyo kan nagrarani na Green Embankment Program kan probinsya na an kamauutan pakusugon ang flood control asin sabay na atamanon an kapalibutan. Sigun ki Villapuerte day man naghahalat an gobyerno kan probinsya na igwang mangyaring kalamidad bago maghiro. Serbisyo para sa namamanwaan na inienot kan bilog na taon na sinbako sa naman kung panahonin eleksyon nagray na. Padagos man subuot na pagtataonin tabang pagkakan serbisyong medikal sa maniwiwang party kan Camarines Sur. Tinawan doon pa kan gobernador na ang public service iyon responsibilidad bakong palabas para sa iya sa Camarines Sur. Dapat dagos-dagos ang tabang, patas ang serbisyo asin totoo ang malasakit sa namamanwaan. Sana totoo yan. Reality check. Arog palang kay niyan inaapod na tabang, serbisyo asin totoong malasakit ni Gob Elre. Lubog na sa bahaan mga tao pero imbis na i-evacuar sinda gamit ang baroto, sinda mismong mag-amaan nasa bangka ay humbir. Mientras na nagtatao rin kwarta na garosanto na dapat sambahon kan mga yaon sa baha. Santisima.
minsan dapat din na magpara kung ano-anong mga paluwas nin abang gagayo na pahayag si Gov. Elrita ang mga netizens logo digdi sa Camarinesor iba man ang naisip kumbaga nagiging negatibo lugod ang dating dapat gibuhon sana ang realidad ang tama. Tangaling harayo sa mga katuyawan. Sa Banuan po kan minalabak pinag-aresto man kan minalabak MPS an saro sa number 1 most wanted person sa ginibong joint operation alauna nin pagkaaga kasuudma sa Banuan kan minalabak Camarinesor an suspitsadong alias Boy ang pinag-aresto asin sinerbihan kana warrant of arrest. Asin siya nag-atubang nin manlain-lain na kaso harog kan illegal possession of a gun under Republic Act 10591 with 120,000 pesos bill as well as a violation of the Omnibus Election Code with 36,000 pesos bill. Gun sa pulis na kaso, iyon pinagkukonsiderar na sarong treat sa public safety and order. Ang suspitsado ang yaon niyan sa kustodiya kan Minalabak Municipal Police Station. Pagkatapos na siya informaran kan sayang diretso asin tinawan pa nin medical examination. Mantang sa Banuan kan Nabwa an pulis pinag-aresto man na suspitsadong nagbabariwas kan illegal na droga asin nadakupan kan sinambit ng droga ni aabuton sa value na an kantidad 92,000 de pesos subuot na shabu sa ginibong buy-bust operation sa barangay Tandaay sa Banuan kan Nabwa kan nagtalikod na Aldaw. Ang suspitsado pinagapod sa alias na Tutoy, 39 anyos, may agum residente kan sinambit ng Banuan. Kung sa pulis sa sendang operasyon nagkondukta alas 7:32 nin pagkabanggi ang mga operatiba kan Provincial Intelligence Unit, Provincial Drug Enforcement Unit, Camarinesor Police Provincial Office and Municipal Drug Enforcement Unit kan Nabwa Municipal Police Station katuwang man ang Philippine Drug Enforcement Agency. Sa sinambit ng operasyon sa paagi kan undercover agent nagsagin-sagin nagpabakal ni nagkapirang o nagbakal sagin nin nagkapirang sasin nin shabu sa suspitsado na may timbang nin 5.27 gramos asin ang karibay na kwarta iyon na 12,500 pesos sa total na 13.67 gramos sa suspitsado asin an shabu pinag-i-estimate na
ang kantidad aabuton sa 92,956 pesos ang na-recover sa suspetsado. Ana operasyon iyo ang pinag-record man sa paagikan body-worn camera tanganing masiguro ang transparency asin adherence sa sinambit ng operasyon. Nangunyan ang suspetsado ang plancharanan in kaso sa pagbalga ka na Republic Act 9165 o ining inaapod na Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2000. Doon man na pinagtugutan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga pangapuda na ideklara ang persona non grata nagkaperang opisyal kan Chinese Embassy sa nasyon. Sinabi ini mismo ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro kasunod man kan nag-iinit na world war sa pagultanan kan nagkaperang Chinese diplomat asin mga opisyal kan gobyerno kan Pilipinas. No ang simbag kan presidente. Sabi ni Castro, kan haputon kon uyon si Presidente Marcos sa pinagsusulong na ideklarang persona non grata ang nasambit ng opisyal kan China. Magarumduman, pinag-aadalan ngunyan kan Senado kung pwedeng ideklarang persona non grata o ipagbawal na magtungtong sa Pilipinas ang nagkaperang opisyal kan Chinese Embassy. Matapos batikuson ang sin-questionon ang mga opisyal kan Pilipinas na hayagang nagdedepensa sa posisyon kan nasyon sa West Philippine Sea. Sabi man po ni Senate President Vicente Soto Tito III, bukas na suportaran ang charter change sa oras na isulong ini sa Senado kan Kongreso. Pinagpahayag man ini ni Soto matapos mabasa nagkaperang parte kan naging desisyon kan Korte Suprema na nagdideklarang unconstitutional ang articles of impeachment na pinagplanchar kan Kamara de Representantes laban kay Vice President Sara Duterte. Sabi ni Soto, makikipag-ulay siya sa mga masunod na simana kay House Speaker Faustino Bojidi III para tukaron ang masunod na lakdang kan duwang kapulungan kasunod man kan desisyon kan Korte Suprema na nagbabago sa rules of impeachment. What we can do is meet with them, Congress, House of Representatives, ang nahihiling ko na outright solution digdi, which could not be called outright. Ribayan niya to ang konstitusyon, baguhon niya to ang gastos na naman ini. Pagkatapos pagkatapos ini ang Constituent Assembly makakagibod sa naman kayan o maghahalat kita for decades, pahayag ni Soto sa sarong Zoom interview kan mga reporter.
ano ta kaipuan mag-retero ang Supreme Court Justices na ini para mag-baguan kaisipan ulita unanimous, mayo man lang dissenting opinion, mayo man lang opinion, otherwise na may sinabi na arog kay ni kaya ako nagbuto, explanation, mayo man lang. So nakapagngangalas, it will take years retirement bago kita sana makahiro, as in maibugtak niya to liwat sa lugar sa konstitusyon. Kung bako sinda, ako habo ko kan konkon, habo ko kan constituent assembly. Pero pag araw kay ni urulay, gusto na ako dagdag niya ay maribong. Pati kaya ikasenador Senate President Tito Soto, garo maribong man ang paninindogan mo sa bagay na ini. Pero judicial legislation ang naging desisyon imbes na sunodon ang prosesong nakapalaman sa konstitusyon na binago kan Korte Suprema ang mood of impeachment, asin day man na itama ang nagkapira sa mga factual error kaini. Yan ang sinabi kong day na correct saro sa original na decision, pinipirit nindana ang article of impeachment poor unconstitutional, kaya may 1, 2, 3 asin big archive sa na yan salang marhay adjournment na Pebrero 6 kung ni archive yan Pebrero 5 kaya sinabit ninda yan ang articles of impeachment sigun kay Soto ang paninindogan mong garo Sota man ay mapugulan kan senador na ipahayag ang matinding pagkadismayo sa desisyon kan Korte Suprema. So it's so disappointing. It's very disappointing. I have read some of the comments of the legal luminaries. Talagang wow, pang klase ito. In other words, bottom line, habo ninda may impeachment sa Pilipinas. Yan ang itsura ka na desisyon na pinaggibukan Korte Suprema, sabi pa ni Soto. Pinaglinaw man kan senador na mayong kinaaraman kay Vice President Sara o sa dawa isay na personalidad na sa iyang pagka-dismayo. Kundi ini ang dahilan sa dai makatwiran na desisyon kan Korte Suprema. Putting personality aside, mayong kinaaraman ini kay President Marcos o Vice President Duterte, asin kung si isay paman ang pwede nindang i-impeach o pwede man na i-impeach. Ulita ang mga impeachable officers and ombudsman and Supreme Court justices ito sigon kay Soto. Ay maraykan puro na kamo magdimiter sa pwesto ta karon nangyayari dahil man kamong ginigiribong tol-tol. Para kawatan sa nanindo ang Senado, ang Kongreso, pati na ang Korte Suprema nagkakawat man. Ay ano nang buhay tayo sa Pilipinas, kaya paano man mag-asinso kita kayong daralaga na ini. Ay nagtuturol-tol ang mga inaasahan tang magibukan sa indang mga trabaho, nagampanan ang pagserbisyo sa mga namamanwaan na Pilipino nin ito sinasabi nindang transparency. Dapat maging persa na po ang ralaban. Tan nasasakripisyo digdi ang mga namamanwaan na Pilipino. Kumbaga mayong tultol na direksyon ng gobyerno sa Pilipinas ngunyan pong panahon. So mga inaasahan na magpapabago kan sistema, magpapakarhay kan paggugobyerno, uy garo ibaman ang mga kaisipan. Dapat
dapat sindapuan magpadara, magin modelo, magin ehemplo kan sa tuyang mga kababayan para sa pagpapakarhay ko ta kan sistema kan sa tuyang gobyerno. Kundi ang nangyayari garo sinda pa po ang nagiging ulang ana iba. Kadaw anong pulos-pugos ni Presidente Bongbong Marcos Jr. kung an kadaklan na nakapalibot sa iya dahil managtuturol-tul po kan sa indang mga trabaho. Sayang kan ispersos kan sa tuyang presidente. Kaya inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa pagpaabot nin informasyon si Raquel Caceres, Halado Technical si James Oco, duman sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon. Kuman po si Philip Serdan Baracena, Papa Diyos mabalos kan sendong dahing sawang pagantabay. Barreta Asin Plática ni Philip Baracena. Barreta Asin Plática ni Philip Baracena. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN.